Shalom, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Diamang dainang, nang dihita saluhutna, ruas HKBP Kebayoran Lama, tapuk kama perminggota, imana tapatupa permingguan live streaming. Tapasada marohata, maredeh maita sian buku ede nomor 110 ayat sada dot ayat napaduahon. Situ pasal
Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di porbadia, na tumapalangit dot tanoon. Amen. Tigor doa kayalan Yehova, jala halak partigor mardala disi, alayang ko halak parjahat, tersulat do disi, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mau liate hudok kami tuho ala dipabisar ho tuhami barita nauli. Namanodangi rohanami. Aya alani i ubain hutadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangidoho rohanami nai mangulah lomo ni roham hami saliling di ngulon. Jalan yang mertua hami bahenomu. Saya perbadiai marohanami marhite-hite terdim. Jala pergogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot. Manggotapon roha portibion. Saya pelas marohanami manguluiho. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita siat buku Kidung Jemaat nomor 402 ayat napa duluhon. Tangi hokkauma patik ni debatadi minggu tasadarion. Imanani enet sian Yesaya 50 lalu ayat onom satro di ayat napa pituhon. Daud do perpuasaon nahu halomohon. Har-hari akayu to ihot ni hajahaton. Palua akatali ni auga. Jala palua halak nani rupa. Jala rupahi nasa auga. Daud do molo di penggoli horo tim tu halak na male. Jala di tugi hoko tu jabum halak na dangol dohot panakar-nakar. Molo di daho halak namar say mara gabe dia biti ho ibana. Jala dang bertabu ni ho maradopon sibukna. Olak ni dosahna atong rak mangidogo maita syatwat debata lau mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Mari dihita siap Kidung Jemaat nomor 230 ayat napa duahon. Tapauduk marohata
lama poti dosa tanah gudang itu do panire bata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi salileng-leleng na doa sini roham. Saya merpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ajot-jot do hami merdosa marado pokko. Jala jot-jot do sungguli hami. Rimasmu marhitesian pangalausion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalausion nami i. Unang alang asini roham. Saya rupi hami ho ali Tuhan debata hatuaon nami. Palua mahami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonodo pakahalong ini debata di Portibion. Pola do anak na nasasade di dehon asa unang mago ganuk na persea di ibana. Asa hangoluan na salileng-leleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di Gijang. Amin. Mari dehita sian kidung jemaat nomor 300 ayat na palimahon. Aku bersyukur dan memuji Tuhan karena diriku ikut Kau masukkan dalam kawanan domba tebusanmu oleh darah-Mu. Turpuk epistel di minggu tasadarion. Imanan yenet sian Matius 20 tolu. Mamuka mesian ayat 20 tolu saat rodi ayat 20 alu. Tajahama masih kasorin. Marjia mahamu si bota surat dohot parise. Hamu pangasi. Adi persapuluh hamu doak kasuasuana na met. Alai tading doak kapatik na maul di baik kamu. Songon hati goran. Para sini rohaon dohot haburjuon. Siulau do nasadaon. Alai unang matading nasadaan. Hamu partogi na marpitung di pasisi hamu dorongit alai gajah di bondut hamu do. Marjia mahamu si botol surat dot parise. Hamu pangatsi ai dipayas hamu do panginuman dohot makuk sia duru. Ape marisi pardobon dohot pargadobuson. Eho parise nama pitung parbagasan ni panginumani majolo payas asaga beias nang duruna. Marjia mahamu si botol surat dohot parise. Hamu pangatsi ai sumado hamu tutanoman nahinapur akan denggab berengo sia duru. Ape marisi holi-holi nama te do dohot nasa narotak.
tongon songoni hamu, tigor hamu nian idao ni halak sian duru, alai anggo di bagasan gok pangision dohamu dohot na so uhum. Olak nido sahakna, mertua doak kana tumbangion hatani debata, jalana upiopsa. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 380 ayat napa opaton. Rap jong mai dah kaluhna. Tahatidak kemaha porsiaut tai, songon pakatidakon idongata di sa porsiaon, isa dok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogonda suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tidumuhon di si Maria, naga begabea syattor di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido Tuhan tanah tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajar libana di hau pendar silang, na tuat tuwano toru dung dinanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di simai banai pe memulak stukut tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditor di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu masogok daging ni halak nang mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Pudul mahita haluna. Tikting namasa di Huriatta di Bagasan Minggon, Minggu tanggal 8 Agustus 2020 sada. Warna minggu tasadarion ima minggu pasapuluh dung Trinitatis, namar lapatan, ulahoma uhum dohot hasitongan. Lapar jolo, sermon Lydia. Di Patupa di hari Senin tanggal sia Agustus 2020 sada mulai pukul 10.00 dengan nats Yesaya 40 sada ayat 10 sahatu ayat 14. Niulu ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Dapat duahon sermon ama di Patupa di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 nats Markus 2 ayat 20 tolu 1 20 lalu. Niulohoni inang pendeta Jozor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Dapat tuluhon sermon parupon di Patupa di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2020 sada mulai pukul sia manogot nats Yesaya 40 sada ayat 10 1 ayat 14. Niuluhon ni inang pendeta Jozor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Apa paton sermon naposo bulung di Patupa di hari Kamis tanggal 12 Agustus 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 nats Yesaya 40 ayat 20 lalu 1 ayat 30 sada. Niuluhon ni inang pendeta Jozor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Dapat limahon sermon remaja di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 sada mulai pukul 10.00 nats
tolu Musa 10 sia ayat 32. Ni uluhon ni inang pendeta Jaujar Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Onom, sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 sada mulai pukul 20 WIB ni uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Tapi Tuhan, kelas katekisasi di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada mulai pukul 8 manogot. Ni uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napawaluhon bisa sambut pendeta resort. Sesuai keputusan HKBP nomor 510 garing pendeta garing SK garing 05 garing 2020 sada memutuskan dohot menetapkan pendeta Jeffrey Sitindaun MTH menjadi pendeta resort di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Doa surat keputusan ketetapan Eporus HKBP nomor 510 sia garing pendeta garing SK garing 05 garing 2021. Memutuskan dohot menetapkan pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH sebagai pendeta resort di HKBP Resort Tomuan Distrik 5 Sumatera Timur. Di hari Minggu tanggal 15 Agustus 2020 sada, Patupaudo acara pisah sambut tu pendeta Eben S. Simanjuntak MTH. Di Patupa Huriatado verifikasi serah terima Padita Resort di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada. Tabuama ditangyakta asa denggan mardalan ulauni. Napasiahon penggalangan dana. Dewan Diakoni dohot Dewan Marturiani Huriata naing patupahon penggalangan dana lau mengisi kekurangan kas dana diakoni. Ima lau mengurupi akar ruasta nahona musibah pandemi COVID-19. Jala patupahon ni Huriata do melanjutkan program bantuan turuas ni Huriata na mengalami kesulitan memenuhi kebutuhan hidup akibat dampak pandemi COVID-19. Program bantuan non nunga di Patupa di tahun 2020 nanggung salpu. Jalan yang dilanjut tomuse di tahun 2020 sadaun. Sayanggi matuata pardenggan basai manupahi akka pasu-pasuna tusude ruas ni Huriata. Taboma ditangyakta asa denggam mardalan ulauni. Pasapuluhon papungu pelean. Minggu tasadarion ima minggu tanggal 2 Agustus 2020 sada Patupau ni Huriata do 2 hali padurungon kantong parjolo ima tu pelayanan ni Huriata, kantong paduahon sebagai tada holokta tu pelayanan ni pendeta Eben S. Simanjuntak MTH. Song ima hujahau kami tikting di bagasa sadarion, tuhat nama dongan hita. Tauduti mamarede sin buku ede nomor 20 lalu ayat na parjolo. Damini debata na sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan
Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhna kamanginang. Selamat hari Minggu. Urian itu hata na hinaholongan. Dihamuaka manami na nami saluhutna. Namadohoti parmingguan. Diari sadarion. Ang giap ma tuhata. Natoktong madungani hita saluhutna. Jalan natoktong mangalehon hahipason dihita sudi. Suwak songoni nangaka ruas di Huriata na sedang isoman di Ganup Bagas Nabe songoni nang na di rumah sakit pe. Saya tuhat tama mangalehon guguk dohat hahipasod di hamu saluhutna. Maragogo do tuhata laho mangalehon hamalumon dihita saluhutna akka na di bagasan parsahiton. Sa tuhat tama natoktong mamasumasu hita saluhutna akka manami inanami. Hata ni debata turpuk jamitata di hari Minggu tasadarion. Himasian natar surat di buku panurirang Jeremia bedu 22. Mamukasian ayat sada sahat rodi ayat cia songonom madidok. Hatana disi tajahama marsikat sorin. Boti hatani Jehovah. Tua maho tubagas ni Raja sia Juda. Jala hatahom madisi hataon. Dohonon muna, tangihon mahatani Jehovah, ale Raja ni Juda, nahundul di atas sabangsana ni si Daud, ho dohot akka naposom dohot na dirajaanmu, akka nabongot tu akka harbanganon. Boti hatani Jehovah. Radoti hamuma uhum dohot hati goran. Jala palua hamu natar samuni siat tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu. Manang mabaheng gogo tu halak dagang. Tunatading dilapin. Dohot tu namabalu. Jala unang durusok kamu mudar naso marpipot di ingananon. Ay molo diradoti hamu hata ondeng, say adong do masuk tu pitu-pitu di bagasan raja, aka namar habangsa di habangsa ni si Daud, aka namar si hundul di Hureta dohot di Hoda, nang ibana, nang aka nang posona dohot na di harajaana. Alay molo so ditangihon hamu akka hataon. Ngapola marwariaw tu diriku ninna Jehovah. Ikon gabi halongonan bagason. Ay songonondo hata ni Jehovah taringot tu bagas ni Raja sian Juda. Gilead doho nian diau aleputsu ni Libanon. Ikon gabe halongononna doho pambahenoku gabe huta akanaso par pangisi. Jala ahu padirihon dopakho akajolma pangago mangaloho. Ganu pardunga sijata. Nasida manabaw hau ares akana pinilitmu. Jala manipalhon tubagasan api. Jala torob bangso mamolus sian lambung ni hutaon. Jala didok beganup tudonganna. Boasa tungsongoni bahenoni Jehovah tu huta on sai bolon. Jadi dohonon nasida ma. Ala nati nadikon nasida padan tu Jehovah. Debata nasidai. Jala marsoba tuakka debata sileban. Uhut mangoloi nasida. Hido sahatna. Huriani tuhata nahina holongan. Di bagasan gor di tuhata Yesus Kristus. Topik ni mingguta. Yari sadarion minggu pasapuluhon.
dong Trinitatis. Idok ulahom ma uhum dohot hasitongan. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Toto imana manungguli hita muse. Pabua nang terguar hita akan naporsia. Nang terguar hita nang manada di bata jala si uton Yesus Kristus. Asa toktong ingot hita laho mangulahon na pinangido ni debata. Songon na hinirim ni debata tuak kabangso na parjului. Olo na sida mangului debata. Olo na sida uduk tu debata marhite na mangulahon sa luhut na akan natinonahon ni debata. Toto ulo taulahon manang molotadok nang manada debata dadahulan na targuar maka porsiai debata. Dadahulan na targuar si huton Kristus ngolo ni kita jalma. Alai ikon mangulahon lomon ni rohani debata. Ikon mangulahon hasitongan. Ay molota targuar tutu nang porsia tu debata nang manada debata totu ikonadong ma patuduhon piar maradopod debata. Ikonadong ma piar mangulahon aha nasopatut di lomo ni rohani tuhata. Totu naing patuduhonota akadia ma na pinangido ni debata songon na pinangido na ujui tu bangsonay bangsa Israel. Ima na marujahan tuaka ulaon na ringgan marhite panguluyon di adopan ni debata. Ido hataridan ni ngulu niaka na sitong porsea tu debata. Alam mo luadong na mangulahon akan naso denggan. Totuima hataridan naso sitong dihaporsiai debata. Ala di pangasahon habisuhon na. Nakpe sobisuk. Di pangasahon parbinotuan na nakpe soadong parbinotuan. Dala di pangasahon hagugon na. Nadong di bagasan nguluna. Akaima na pinatuduhon ni jalma di tonga-tonga ni Portibion. Pabua naso adong marhabiaran maradupod debata. Sian pangulahononi totu boy do taida sahira naso parduli jalan naso babiar maradupod debatabe jalma. Seolah-olah merasa bebas laho mangulahon lomo ni rohana dohot madok akka hata naso denggan maradupon rongan na jolma. Lumobi mangulahon akka pangalaho naso parduli naso denggan maradupon akka dongan na jolma pi. Polo adong tubuh akka pangalaho naso sitong diulahon akka namadok porsia tu debata. Totu tang naso diboto debatai. Jaladang pasobuon ni debata asa bebas colma. Natino panay laho mangulahon lomo ni rohana. Itu asa didok di buku ni Poda Raja Salomo di biddu 15 ayat 3. Manatap manonggor do mata ni Jehovah tu lihat Portibion marnida halak na jahat dohot na denggan marroha. Asa di hati dakon Raja Salomo do pabua
Jalma na adong di tengah-tengah ni Portibion. Adong do na jahat. Adong do akahalak na dinggan. Jala takola di partikian ni Raja Salomo na masa pangalaho si songoni. Alay mulo taida nang di partikian nuay ngope. Boy do tadok. Jala boy do tahati dakon. Jala taida do. Adong do jolma. Adong do halak na jahat do pe marroha. Do marpikiran na sodinggapi adong do pe. Jala memang dakya mago. Manang dakya matsohot akka pangalaho na songoni di tonga-tonga ni Portibion. Jala na mangulaho ni pe, adong do siya nakanamadok na porsiya tu di bata, nang manada di bata. Adong do status na si Huto Kristus. Perengo sahira na badia, ape pangalaho na sutoredo di ulahon di bagasan uluna. Jaladak taboto, manangsa di hari akka pangalaho hajahaton dohot akka parroha na suringgani matsohot siya tonga-tonga ni Portibion. Jala siya nakana mangulahoni pe hirana dietong do naswadong be di bata. Manang nasomangula be di bata di tonga-tonga ni Portibion. Kariada mulo taida siya nakana masa di tonga-tonga ni Portibion nga lamang ararati pangalaho hajahato ni. Nga mangararati kebebasan ni Jalma do makataho naka nasuding gape. Ngalam rarat dohot akka Jalma na paruarwaho dengan na Jalma pe. Do akka makatahon naso sitong pe. Nunga gudang di tonga-tonga ni Portibion ima nasomal tabige do padohan barita-barita hoax. Kalau dibadik ko tu pangalaho na niulahon ni bangsa Israel ujui na didok nasida nunga mananda debata nasida nunga maka porsiay na dong debata ape tongdo mangulahon akan nasudinggan. Tongdo patuduho na kapangalaho doson tua kapangalaho na masanway. Jala mulo taida siya nakapangalaho na niulahon ni bangso na nida ni panurirang Jeremiaon. Pwede taro nung martaba-taba gabi 2 hari lipat akka pangalahoy. Anggo pangalaho ni bangso Israel siya mulana naso di halomohod debata ima barhite nadong pangolion nasida tuaka debata siliban. Ima nasayolo nasida marsoba akagana-ganan. Jalan aku murang matarida pangalaho si sawani. Alay di partikian ni panurirang Jeremia. Jalan atakas di bereng Jeremia tabba mamuse. Aka pangalaho hajahato ni. Ima naniulahon ni Raja maradupon bangsona. Ima pangalaho ni akka raja na patuduhon akan nasuringgan maradupon bangsona. Ido na ni hatahon ni panurirang Jeremia di bagasan turpukta sadarion. Ido asa takas di dokibana. Radoti hamuma uhum dohot hati goran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Lapatan na naik sitong nasida mangulahon akan nadingkan. Unang gabi patubuhon dohok mabahe akan nasopatut maradopon dongan Jalma. Allah naniulahon ni nasidai hajahatod doi. Tiadupan ni debata. Akka pangalaho nasopatut doi
tiadopan ni debata. Molo diulahon na sida si songoni toto ima na patuduhon naso parduli be tu debata. Naso mabiar tu debata. Dalam molo didok panurirang Jeremia di trupok tau di ayat 5 nakin. Alai molo so ditangihon hamu akka hataon. Nama dok asa diraduti nasida uhum dohot hati koran. Yuduti ba nama muse nunga pola maruari au tu diriku. Bersumpah demi diriku bahwa istana ini akan menjadi reruntuhan, akan menjadi hancur. Jala ima na pinasahat ni panurirang Jeremia di tonga-tonga ni bangsa Israel lumobi raja na manguluhon nasida. Rapatan na aha na pinasahat ni panurirang Jeremia totu naing patuduhon na Saulo nasida paubahor roha. Ala sitong jala tohodo terjadi nanaing bahenon di debata dalan laho manguhumi akan naso mabiar maradupon debata akan naso duk tuadopan ni debata akan nasay patuduhon pangalaho naroa maradupon dengan na jolma ima marhite na terbuang nasida tu Babel. Jala disima dihilala bangsa Israel paru kilopulon. Ala diulahon nasida naso dihalomohon debata. Lai dida jala diboto debatado ahado nani ulahon na aladang matsohot debata. Tang paula so di ida debata aha namasa aha nani ulahon ni bangsa noon. Dohot aha nani ulahon ni calma pe di tonga-tonga ni Portibion. Sadok lomo ni rohani debatado naikon saut tung manangahape naikon calon ni calma do ala sobui tulahon na. Jalanang bui pasidingon ni calma pe aha nanay bahenon ni debata. Jadi ala lomo ni rohani debatado na saut tung manangahape naing bahenon na baradupon jolma naso mabiyari toto hita jolma na di Portibion tahirim do asa nanaing bahenon ni debata di bagasan ngulutta ima marhiti akka nadingkat idu asa tahirim pangaramotion ni debata asa saya didongani hita asa saya dipargogoi hita asa saya dipasu-pasu sudi akka nataulahon alai ikon toktong marhabiaran maradupo debata marhite na mangulahon na pinangido ni debata ima nanaing si patuduhonotta tutu ima nanaing si ulahonotta mangulahon nasa uhum dohot hati goran asa toktong de pasu-pasu debata nguluta jalata patuduhon hau duho paboa hasitongan ni namadok na porsia na manada debata dohot na mangihuton tuhatta Yesus Kristus. Margogo mahita sudi laho mangulahon akaulota marhite pangaramotion dohot gogo na nilehon ni debata tuganup hita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Maulihate, dohot puji-puji yang mahu pasahat kami tuhuale Tuhan. Dinatoktong diramoti hodo, ngulu nami saluhutna sahatu tikyon. Poido hami marpungu, diganup bagas nami biale Tuhan. Lahu marsaor dohot ho, marningot akanau pinatupam di ngulu nami. Madok maulihati hami ale Tuhan huhut manangihon hatam nabadiay. Ale Tuhan nung disungkuli ho hami. Pabuah hami akan naung hinokopu na manadaho na mangihutok ko. Jalan nasa toktong madok porsea tu ale Tuhan. Boy hami. Lahu patuduho ni tingulu si ganu pari. Songon hatam naung pinasahat di panurirang Jeremia di tonga-tonga ni bangso Israel. Disungguli na sida jala di paingot asa sitong na sida mangulahon haka nahobar tulomon ni rohami. Ale Tuhan, tungani mahami saluhut na jala urupi asa toktong boy ulahonon nami. Aha haka ulaon nahobar tulomon ni roham. Pasaunang siyan lomon ni rohanami sapi kami. Laho patuduho dohot mangulahon. Natape buwi maralo tulomon ni roham aka nangulaho kami. Alepos dorohanami marhite pangajaryom mo. Marhite pangurupiyom mo di saduhut na hami aka na toktong maka porsyay ho. Pargogoy jala sude urupi. Na mangula aka si ulaupe. Pasu-pasu oleh Tuhan ang giat makorhon las ni roha. Waka tiki nanengro. Mauliate mali Tuhan dihatam. Na manungguli hami. Di hari Minggu sadarion di parpungan nami sadarion. Ang giat ma lamar gogo hami patuduho ni ale Tuhan. Jala toktok kami marpakirimon. Yaka tinggan ni basam dohot akka pasu-pasumi. Ale Tuhan di bata manami ramoti ma saluhutna. Aka ruas ni huriam. Aka na porsea tuho. Aka na manada huwale Tuhan. Namadohoti parmingguon di hari sadarion. Tiganup bagas nabe manang nadidia piale Tuhan. Say pasu-pasu ma saluhutna. Aka na say tuktong. Rade mangihuton dohot mangulahon. Panguluyom. Tuhan di bata manami. Nang diari sadariope. Toktong do hubuak kami tuadupamu. Akadongan nami. Akanaporsia. Akaruas ni huriam. Na dibagasa parsahiton dupe. Na sedang madalani isoman diari sadarion. Do tua karyari na mangihut. Ruas ni huriam manang nakana porsia tu huale tu hasude. Ramoti pargogoy pamalum akka parsahiton. Hemargogo jala marhuaso doho. Lahu mangurupi akka namakkarikoton hagugon. Dohot hamalumon siyakko. Roma huwale Tuhan. Laho madongani do mangurupi lumobi na mga lekon hamalumod diakka na dibagasan parsahitoni. Torop do siya tonga-tonga ni huriam hakabipi kebayoran lama. Do akaruas ni huriam manang nadidiapi. Dibagasan parsahitos sadarion. Poma. Ale Tuhan, namian naro tutongan-tongan nasida, laho mangalekon hahipason dohot hamalumon yakka parsahiton na. Asi maroham na kami na makobasi, di hari Minggu sadarion, haka na mangulahon ulaon parmingguan nami, na marageda, song leader, pemain musik do aka petugas live streaming. Toktong ma pargogoy urupi hami saluhut na anggiat. Wakari-ari na naing ropi ali Tuhan.
toktong ma di bagasan hagugon laho mangulaho ni. Hale Tuhan, nang diari sadari ope toktong dohami marningot akka denggan ni basam dohot pasu-pasu mi. Na mga alehon akka gajang ni umur na marulang tahun. Diari sadarion dohot di minggu ope hale Tuhan turuas ni huriam. Oma na toktong madongani mangurupi nasida nang namarningot hari ulang tahun perkawinan. Dinatoktong di patuduhoko akan adenggan di tonga-tongani keluarga per keluarga. Alani niam maho nang di tonga-tongani keluarga laho madongani nasida salam toktong dapot akka pasu-pasu dohot lasni roha di ganup akka namarningot hari ulang tahun perkawinan nai. Mauliate male Tuhan upasat kami tangiang nami Tuho. Mangasahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si padua kami. Amin. Tauduti mamaredesian buku ede nomor 200 opapulu alu ayat sada dohot ayat na paduahon laos tapapungu ma peliata. Salilingku di tanah hatiku merohan. Ingat-ingat untuk hidup di Tapasahat ma peliat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo me gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu me jalaramoti asa hupar hasia kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomaniroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami,
Una kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi barohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaur honma damena tutod di munabi. Amin. Hamua kamanami nanami saluhut na hamis yan namarhobas. Di hari Minggu sadarion pasahaton tuhita saluhut na selamat hari Minggu. Muliate.